Semir, Semir, siapa yang mau semir sepatunya? Semir sepatunya, Kak? Semir sepatunya, Bu? Terima kasih, ini sangat berarti bagiku. Semoga sepatunya awet ya. Maaf Mama, hari ini aku dapat segini. Ya sayang, gak apa-apa. Cepat mandi dulu terus makan. Mama masakin makanan kesukaan adik. Selamat sudah kasihmu kan selalu kurasa dalam suka dan duka. Maafin Mama sayang, Mama gak bisa bahagiain kamu. Andai aja ayah kamu masih ada, mungkin kamu gak perlu ngalamin kayak gini. Kasihku, terima kasihku. Ya Tuhan, hamba memohon kepadamu, berikanlah kebahagiaan kepada anak